Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Awena at taga Ilocos Norte, kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, ilingad naklatan manang itinagan Awena, manipod iti probinsya ti Ilocos Norte. Adan asawa ken may isang anak ko manang. Negosyante ti asawak, idinto ta siya ket plain housewife. Nakaturpusak met iti kolehyo, nga manipod na addaan iti bukod a negosyo ti asawak, sa anak kon a nagtrabaho pay. Kadawyan ano mabatbati ak iti balay mi, YouTube ti pagpalpalabasak iti oras. Ket subscriber ak iti amin a YouTube channel amang ipatpatangatang iti drama nga Iloco. Naawis matiriknak amang ibinglay iti padas ko, bareng makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg, nang runa kadagiti padak nga ina. Sapay la ko mamanang, tamapili mo't ama idrama to'y pakasaritaak. Rugyak nga ruden, ti agsalaysay. Naimbagta si mangpetkan, kunak no maladaw ka manan asumangpet. Nasapa nga min analpas dagiti deliveries mi. Isa nasapa ka nakaawid. Kat, kumusta mo ti negosyo? Mayat wena. Nangato man ti sales mi taabulan. Ado nga min ti deliveries mi. Talaga nga ado tagpatpatakder iti balay ita.
In-demand ti construction materials. Puno day tangay bagam. Nang runa no kalkalpas ti matutudo. Ado ngamin dagiti makita daanas ka na ma-repair, kalpasan ti todo. Iso nga ado dagiti aggatang kadagiti construction materials. Kasta ka di? Wen. Ayan ni Windy. Apay nga awan na sumabat. Nakaturog. Nabannog ta nag-practice da para iti presentation da di school. Riingag tulaangan inton mangantayon. Kasta ka di. O sige nga ron tayo na ako nagpalas. Kalpasan na, riingam to ta anak tatamangan tayon. Naimbagman ta na daanon ka dito'y balay, Wena. Kunak nunapan mo intulod ni Windy ijay pagadalan. Ni Val ti nagitulod tatang. Idagas na latan iti pagadalan ti anak mi. Kastaya. Ay nasingput at talaga di asawam. Agasam tamay sa mirana pa nga itulod di anak yaw. Kat sikat ti awan aramidin na. Anya katawanan tatang. Ado ti trabaho dito'y balay. Nagrigat sa mo ti mapampanawan. Sa bagay, aywan, di magasak dito'y balay yaw. Papaibagan ni nanang yo, apo masyar kayo kanumot iti balay inton Domingaw. Kailiw nan ti apo ko may. Pasensya kayo, no di kam nakapaspasyar tatang. Kanayon mo't ngamin ang makumikom ni Val. Bayan nyo, taibagaktukan ko na inton malam. Alaman nga rog anak kao. Amo yung mga asaanan ang makapagbayag amag na jay inayaw. Iso nga oray no kayat may ada kamin ti pumasyar ditaw. Di na maaramay ta nasakit ka no dagiti saka na. Ada ka di pa'y agas ni nanang, tatang? Ada pa'y mutay na oda ginatang mao anak. Ibagayon to no dandanin maibos ta gumatangak tumanan, tatang. Kan gumatangak tumanan iti abastuyo kan ni nanang. Agamanak anak ko. Sige, jak agbayagan ta. Ada pa'y ngamin pagpagatang ni nanang mo ijay tsindaan. Ay, mabit lang nga ron, tatang. Tanayunak day taigatang yo. Kitaan nyo mutan no anya ti kayat yo. Tagatangan yon. Wan anak ko, mailiw kan ni Lolam. Isa pagpaspasyaran na tayo intun Domingo iti ayanda. Kayat ko dayta, mami. Uray siyak. Miss ko mato ni Lola. Sana bale, tamapantayon to. Apag iso, awan work ni Dadim iti Domingo. Malit manin ni Daddy, mami. Diyak amo anak. Amo matan ti work ni Daddy. Saan nga agpapada ti panagawid na? Kuma, masapa nga agawid. Basta awanan ti aramidan na, siguradong agawid adagos ni Daddy, Windy. Okay, mami. Umay katag merienda ka. Amok amabisin ka asimangpat manipod iji skulyo. May gayam dito ni Tatang Itay, Val. Apay, adamanin masapol na. Ang mga naawan man na nabasto da.
Ay, saan matval? Amo matasaan nga ugali ni tatang ti agdaw-dawat. Malaksit no agdisnudo ta amang tad. Apay ka no aya, anya timbaga na. Mailiw ka no ni nanang ka ni Windy. Iso nga may imbaga ni tatang ano mabalin, mapantayo ka no pasyaran ida inton Domingo. Kunak mat mapantayo tawan mat trabaho minton Domingo. Nagkunakan ka. Ada pag nami kadagiti amigo inton Domingo. Ada proposal nga ibagbagada kanyak may papan iti negosyo, iso nga kikita kami. Sayang day dyan no mapaluspusan. Kasta ka di? Kunak namin naawan pa namin ton Domingo. Inton maminsan ngamin, di ka basta-basta agdesisyon. Iyuman mo pa imot kanya ka. Di, da kami tulatan ka ni Wendy ti mapano saan mo ama isapar. Anya? Ay sana mabalin. Pag-commutam kit din ta anak ta. Amang ano anya pa iti mapasama kada kayo. Orayin nyo langan nga da oras ko sa tay tumapan. Sigud anasing pati asawak manang Emmy. Ngam nadlaw ko ang nagbaliw, manipod rin mang ay tinegosyo mi. Saan laang aday ta? Awan pa yan panawan na kada kami nga agina. Tamasansan nga adda iti ayan dagiti business partners na, uray pay aldaw ti Domingo. Tirigat na pay manang, lapdan na kami matan amapan iti sa dino man, no di na kami makuyog, taamangan kano no anya ti mapasamak. Gaputadyak kayat nga agsakit tinakam dagiti dadakkel ko, impamuspusak nga rod ti amin, tapno makasarungkar kami iti balayda. Nasaya at nakapasyar kayo, Windy Apo. Hello, Lola! Ay da, mailiw ako na yan kan kapok. Kumusta kan ngay? Okay mo't, Lola? Ayan ni Lolo. Maday jay likod. Jakman amo no anya ti araramidan na ijay. Ala, mapan ka pala ang itayan ni Lolom, anak ko. Wun, Mami? Kunak man no idi Domingo tiya ayo, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Ada na pa na ni Val idi Domingo. Ada kami negosyo ng as-asikaswan na. Talaga, amayatan ti taray ti negosyo yo, anak ko. Talaga, abimak nang kayon. Oh, apay nga agsanay ka. Saan ka kadi amaragsakan iti mapaspasamak iti biyagyo? Kay kayat ko pa idi saan akasto iti kasasaad mi, nanang. Di apaghusto laang. Nagdakkel nga minan tinagpaliwan ni Val. Manipod rin mang ay tinegosyo na. Anya ti kayat mo asawan, anak. Awanan oras na para kada kami ti anak na. Nadlaw yumot siguro. Saan kami pa yan amasansan ang makabisita kada kayo kasi di? Saan na ba, ale? Tapara kada kayo mo ti araramidan ni Val, anak ko. Pasensya am laangan Day tamo ti araramidak, nanang. Sapay kumaa, tatalagaan negosyo laang ti pakakumikuman na. Imposible mat nga agaramid pa laang iti may kaniwas ti asawam, kat nagsaya at langarudan ti biyagyo. At dapay responsable nga asawa na. Di tayo mo, nanang. Amo yung matang tilubong dagiti negosyante. Sa Bali. Adun tinadamdamag ko na perdi ti pamilyada. Manipod nagbaliw ti estado da iti biyag. Di ka agpanunot iti negatibo, anak ko. No adaman bilang araramidan ti asawam amay kaniwas. Maamwam tulat ta. Amok adi na kayo baybayan ti Diyos.
Ni, nagadumutan dagiti ginatgatang mo, Val. Wen, naggrocery kita yan. Amin dagiti masapsapol iti balay. Ginatang kon, tapno saan ka narumwar pa yung makitsenda. Okay laang mat no makitsandaak. Kastamot ni sigod ngar aramidak saan ka di? Kumpleto daytan. Hinton maminsan to na makitsenda ka. Ngam amumat atunggal makitsandaak kat ilaklak am ko ti abasto dananang. Hinton maminsan ton. Alangan mo ta naibusdan ti intad mo iti kalabas. Kan alangan mo't nagdependar dalatan iti maitad kadakwada. Saan akasta dagiti naganak ko? Amom dayta. Kan laglagi pom asikati nang ibaga kadakwada, asikati mangitad iti abastoda. Sigud mo ta saan damang namnama kadata. Mabalin ka di wena. Jack kayat ti makirekyarkan ka. Nabannugak, kayat kung dagina na. Mas daawak lang. Nagbaliw ka matan, Val. Huston! Kunak mo ta kayat kung dagina na. Makaawat ka di. Sige, mangan tayo nga rudan. Sana ko na mangan tanabsugak pa eh. Dakailatan ka ni Windy ti mangan. Talaga nagbalbaliwan ni Val. Saan mo takas taasigod? Kan tinakaskas daw. Kasla dinak pa yan kayat arumwar di ti balay. Kayat na nakapupok kamilatan iti anak na ditoy. Sa kamila makarwar no kadwami. Apay, adda nga ta di na kayat amakita kwen no maamwak no rumwarak. Adda pay dagiti aldaw akanayon amaladaw nga agawid. Wenno saan? Adda pagnana uray aldaw ti Domingo. Nakarkaro itan nga agdwa-dwakan kuana. Diyos ko, sapay ko matasan apod no ti atap ko aluklukon nak ti asawak. Manipod ita. Paliiwa kon amin agaraw ni Val. Isaganaan na kita ruwata kwena, agbiyaya kintun bigat. Ha? Sa dino ti papanam? Ada conference nga atendara ki Cebu. Makalawas kami jay. Nagbayag mo tunday ta conference? Talaga kasta. Puro negosyante da kita ag-attend. Kasapulak da ita para iti negosyo kayat ko sirken. Kadwak da kita amigo ka negosyante matlaeng. Kasta ka di? Inton bigat ti ipapanyo? Wen, isama sapa ka rumarin don bigat. Kita ama, ang mga nadati malipatam kadagiti sagana makawis ko. Wen, di kagdanag. Aramidak day taapaman amalpas tayo amang rabi. Diyak kaya tatila papapanan nyo kabayatan di kawan ko. Agawid kayo adagos, kalpasan na masukon mo ti anak tayo di pagadalan. Dan anas daawak, itinamin pinsan na panagbaliw ti asawak manang Emmy. Malaksi da masansan amaladaw nga agawid, paglan na kami pa yan arumwar nga agina, no awan eskwela ni Windy nga anak mi. Uray aldaw ti Domingo, ibaga na nga da si kaswan na. Awanan oras na para kada kami. Sakam la makapasyar nga agina no kadwami ni Val. Kat no sa dino ti kayat na apapanan, isulaang titurungan mi. Nakarkaron ang nagatapak nga da sabali nga iwas ti asawak,
Idirugyan nan ti masansan nga agpakada nga umatendar iti conference iti sabali a lugar. Kat pasaray makalawas ti kaawan na. Uray ti amak, mas daaw met iti mapaspasamak. Kumusta kayo ngay anak ka? Nasaya at matatang. Naimbag man ta nakadagas kayo nga agin na dito'y balay. Awan ngamin ita ni Val, tatang. Isa amabalin amala daw kami nga agawid ka ni Windy. Apay, sa dinner tinapanan na. Adda ka numanan atendaran na a conference, tatang. Makalawas damanan iti papananda. Talaga abi si asawam. Kan masansan matan amapan iti sabali a lugar. Wan nga rod, tatang. Awan mo ti mabalin ko. Tadyak mo't amo ti taray ti negosyo na. Kan kunanamat nga ada sir kan nasa bali pa'y a negosyo. Di ka nasaya at nukasta, anak. Diyak amo nga kasla da pa nagduaduak, tatang. Kasla da sa bali nga aramidan ni Val. Wena, narigat a pagpampanunutam iti saan ang nasaya at asawam. Nangrunan no awan ebidensyam anak ka. Day tarod ka, tatang. Ngam amok, dumteng to ti aldaw amatakwatak tumatla ti amin. Anak, mayat nga agpayson ti biyag yaw. Gamdimtang matikas ta pagparparikutam. Wan nga rod, tatang. Ngam amok asaan nga itulok ti Diyos aluklok kun naklatan iti agnanayon ni Val. Nukas parigan adaman aramid na amadi. Aramidam no anya ti rumbang, anak. Nga magtanang kakumalaang. Ipagpagapom iti anak yaw. Manaw manan ni Val. Adda ka no atendaran na meeting. Ay, kaano nga taya apong agtal na ti asawak. Amok nga aramidan na may kaniwas. Marikriknak. Ni, adda nag-text kat numero lang tek parparang. Asino ito dito eh? Basag. Amok asika ti asawa ni Val. Mapan ka iti inlanad ko dito'y nga address. Tapno matakwatam ti pudno nga aramidan ti asawam. Ha? Anya ti kayat asawan da ito'y a text message. Sapay kalata nagtibayo akapaman a nabasak. Tinasayat. Mapanak iti na i-text nga address. Masapul ang maamwak no agpayso ti bagbaga ti nag-text kanyak. Dahito iti address anakalanat iti text kanyak. Diyos ko, nagpigsa ti panagtibayok. Ikanak ko maititurad amang sango. Anyaman ti matakwatak ita ka nito. Apa nagsubli ka, Trina? Uwe na. Anya ti aramidom dito eh. Si katirumbang adamagak.
Anya ti aramidam ditoy. Kan asino ti Trina adakdakamatam? Asino kunak? Ti babae mo ikabkabalay mo ditoy. Astro kunak! Pangasin mo, Wena. Di ka agiskandalo ditoy. Kababayin ka dagiti ka aruba. Kababain? Ayop ka! Sa dino ti ayan ti babaem? Sa dino! Wena, please. Daytoy ti umok yoy ti kabit mo? Nakawarwara? Nakarugrugit? Nangipanami ti utak mo, Val. Kundi dalus ka, kundi linis ka, nga mairusok mo tiyag na ditoy. Saan ka di mo kaya tinawara pagtangan? Iso akas taunay ti panangidalimanag ko iti balay tayo. Ita, kastoy ti madanon ko apag nanaudan nyo iti kabit mo. Wena, please. Pagsaritaan ta dito eh. Asino saanin ang masapul amaamwam no asino tinangibaga kanya iti kastoy nga aramidam. Naimbaglaangan tagdapay tao amang isaksakit kanyak. Tano saan aging gaak lang iti suspetsya nga awan pulos pamanaknak ko. Ngamita adtoyan ti agdadata kinapudno. Kat saan ka na makapaglibakpay? Itaval agpili ka. Da kami iti anak mo, wano ti kabit mo. Datang, umay konsukunan ni Windy. Sa dino ayat nagkapwam, anak. Oray di anak mo. Mas daaw taklat mo't nga imbatim dito balay. Ay kwa, adala importante anak tatang. Apay akastat lang makasangsangit ka. Diyak lang pagarup. Ang maraming nakaliputan ni Val, tatang. Anya, lawag man di kaya't maasawan, anak. Nabirogak ti umok na iti kabit na, tatang. Pud gayam tinabayagan nga atap ko. Anda babae ni Val. Katikap-kabalay na pa'y gayaman. Kasano napasamak na ita. Kanayon mo't nga agawin ni Val iti palayaw. Amo kay iti papapanan na. Tunggal ibaga na nga da conference. Wano meeting atin dara na iti sa bali a lugar. Kan masansan pa'y amarabyan nga agawid. Kan oray ti aldaw ti Domingo asigod para kada kami iti anak na kat pumampanaw pa'y. Tagayam. Anda pagsinsin na rakan da iti babae na. Anya? Diyak lang paggarap ang maaramid ni Baltikasta, anak ko. Itapait ka na paruburan kayon itinarang ay apa nagpiyag. Isupay ti panagloko di asawa. Nagawa na bain na, tatang. Siya ngayon kagumag tinagbalin a plain housewife. Tap na may pamaysang tagserbi kadakwada iti anak mi tinaramid na liputan. Awa na po na stimbatik para iti bagik, tatang. Impay ko amin kadakwada iti anak ko. Malala, huston anak, huston. Pagsaritaan nyo ana imbagday tarimso aparikot niyaw. Ornosan niyaw ti amin no kabaalan niyaw. Para iti anak niyaw. Laglagi pa niyo kumaan ni Windy nga anak niyaw tad adam apektaran no agsina kayo nga agasawa. Wena, pakawanan nak.
Anya tinagkurangak, Val. Impaay ko ti amin kan ka. Impatag ka iti kastaunay. Wena. Saan ka kadya kontento iti panagserbikan ka? Saan ka diya naimas ti lutok? Saan ka diya nadalos dagiti kawas mo alablabaak? Anya tinagkurangak. Ibagam, Val. Awan tinagkurangam kanyak, Wena. Apay nga ro na aramid mo kanyak ti kastoy. Kaano pa'y alipliputan, nak? Pakawanan, nak. Nagsinak amin ka ni Trina. Inibatak mo tan ti apartment mi. Rumbang laang. Tano saan? Idarum kayo magpagpada. Anya ti simrak iti utak mo ta nagbabae ka? Saan ka kadya kontento kada kami ti anak mo? Pinaraburan na ka ti Diyos iti narangay a panagbiag. Adaan ka iti napinta sa negosyo. Kompleto a pamilya. Anya pa iti sapulam. Nasulisog aklang, Wena. Saan na maulit? Ikarik, agbalbaliw akon. Ipamaysa akon ti panahon ko kada kayo iti anak ta. Bumawiak kada iti nagkurangak kada kayo iti anak ta. Ikarik tayo ta, Wena. Nalaka ti mamakawan. Ngam saan akas ka rin at imang lipat. Di mo namnamaan agapu ta pinakawan ka. Kat agsublin ti amin iti sigot. Tao akval. Tao ang makarit na iti sakit. Maawatan ka, Wena. Ngam aramidak ti amin tapno agsubli ti panagtalik mo kanyak. Manipod ita. Saan na kun ang maibalod di ti balay? Rumwarak no kayat ko. Mapanak iti ayan dagiti naganak ko asaan arumbang amandaran nak no kaano amabalin kan saan. Nagpayag a panawon a sinurot ko amin a pagayatam. Oray agtukyad tiriknak tapno saan talaang agriri. Panawon mo't tapno itad mo ti wayawayak. Wen. Kaya't kumatan tinauli mo kapanagbiag iti den nayo iti anak ta. Kat sapay la kumatay ti kabiitan a panawan. May sublimot lang ti sigod a panagtalak mo kanyak. Patpatgan kayo iti anak ta. Kat jak kabailan no mapukaw kayo kanyak. Nagsakit gayam no matakwatam alipliputan na kati asawa manang Emmy. Kat tinasakit, itala na takwatak, alima atawan da gayaman iti babae na. Kasjay kaunday a panawan aliniputan nak, iti laksid ti panagserserbikan kwa na nga asawa na. Kunak nagpatingga aklaangan iti atap, ngam dinak binaybayan ti Diyos, taim parang nakanyak ti madi nga aramid ti asawak. Aklunak manang, saan anak sayan ti panagayat ko iti asawak, iti laksid ti pananglipot na kanyak. Ita, ar-aramidan mo ti amin ni Val, tapno maipanaknak na laeng tinalaos a panagbabawi na. Isu na laeng taaddalat ta dagiti kanito a mapampanunot ko, nga agkit-kita dapay laeng iti babae na. Kararag ko iti Diyos asapay lakuma taagpayso nga awandan iti babae na, kat ipamaysanan ti atensyon ken pammateg na kada kami a pamilya na. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Wena.
Pagayam ko awena, kasla marikrik nakmat ti saem a marikrik nam. Nang runa idinatakwatam ti panagbabai ti asawam, ana idulin na ken ka iti manu atawan. Nasakit at talaga ariknaan nga itilaksid ti kastaunay a pammateg ken panagserserbim ken kuana, ket addagayam iduldulin na a sekreto na. No agpaisuman ti atap mo nga aging gaita ket agkitkita da paylaeng, saan mon abasol ti basol da. Ket sapay kuma, ta saan to a pagbabawyan ti asawam ti amin no bilang laeng. Kararag ko asapay kuma ta agsubli iti sigod ti linnangan nyo nga agasawa, ket mapunas aminen a panagduadwa iti pusom. Alakastan pagayam ko, ket agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a boyet at agalaunyon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan malabsan. Ilingad naklaangan manang itinagan a boyet at agalaunyon. Agtawenak itan iti bainti. Daytoy a drama ti kanayon ko adengdenggan, manipod na sarakak iti YouTube. Daytoy ngamin ti mangliwliwa kanyak, kabayatan ti panagtrabahok iti talon man, wenno iti balay da lolak, ken ti uliteg ko. Naawis matirik na kamang ibinglay ti padas ko, kat sapay ko mata mapili met ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Naimbaga bigat yung antinati. Ne, si kamat gayam boyet. Naimbag man, ta nagparang ka dito lugar tayo. Nabayag kanumat nga awan ka dito'y kuna ni Lolam. Unyar danti. Nadamag ko asin mangpot kayo kano, manipod iti abroad. Iso ngay mayak ita. Wen, kasangsangpot ko lang idikalman. Apay, napnapan ang boyet. Kanayon ka adamagan ka da Lolam tunggal umawagak. Ngam ko nadamat adida ka kanumakit kita. Sa dino ayatin na panam. Nakipag naadak iti balay ti gayem ko iti sa bali alugaran ti. Iti kabang ibang nga ili. Inawis na kami na mapan iti Manila. Tagsapol kami kano iti trabaho ijay. Saan anasayatin na pasamak kanya ka dyan ti? Apay ngamin anapan ka pala ang nakipagnaad iti sa bali at tao. Adamo ti balay apag naadam. Sipod pimusay dagiti dadakkel mo. Ninamnama mi nga agnaad ka iti sidong ni Lolam. Ngam di mo mat inaramid. Pasensya kayo nanti. Auntie, agpatulong ako makada kayo. Apay? Anya ti problemam? Dakkel nga minagatad tinautang ko itigayim ko. Sipod si Murtak kang kuwana na pa ni Manila. Sing-sing rin na ko nanti. Apay nakautang ka kan kuwana? Gapo iti bisyo andi. Ngam inidya akong dayjay. Kaya't ko abayadan tinautang ko tapno makaakala kon kan kuwana. Ay, dayta ti kung kunakon boyet. Makita mo ita tinapasamakan ka, gapu iti kinatangkan ti ulom. No kumata nagnaad ka kadalolam, saan kuma napasamakan ka ti kasjay. Pasensya kayo nanti. Amo kada kayo lang ti makatulong kanyak. Isada kayo ti inasitgak. Sige, tulungan ka. Bayadak ti utang mo. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya dita kondisyon nanti? Agnaad ka ijayan dalolam. Kaduam ida ka ni uncle mo. Ha? Tumulong ka kadagiti trabaho ijay balay kan ijay talon. Mayat ka? Oo nanti. Mayatak. Katagyaman na kunay kata kayo antinati. Ikari ka dyan makibarbar kada pay. Nasayaat. Agsubli akto manan ijay abroad. Kat kayat ko akabayatan ti kaawan ko. Sika ti mangkadwa kadalolam kan ni uncle mo a Lucas.
Talagagayam adakkel akantidad tinaurno nga utang mo itinakipag na edam a tao, Boyet. Auntie? Itatanabayadan tan. Sigurado asaan da kan akamat-kamatan pa'y maipanggapla ang iti utang mo. Uwan, auntie. Impanam na madamot da ita. Naimbagman, tadida ka dinangran. Sa baligayam aklase at tao dagita sinurutam. Ita, agnakam kan. Da kami matla ka pamilyam ti pagpaarayatam no ada problemam. Uwan nga rod, auntie. Kat agyaman unay kada kayo. Namnamaag ti karim, Di kan makibarkada bayat ti kaadam iti balay dalolam. Kan sikan ti mang taripato kadakwada. Bakatan ni lolam, kat lumakay mo ni uncle mo alukas. Uwan, auntie nati. Ikarik. Kasapulan ng timang taripato ka ni nanang. Imbes ang mga alatayo pa iti sa bali at tao, si kalatan. Di ka agdanag, pauitan kamot lang iti allowance mo, tapno adamot kwartam. Auntie, ang mga ung tanak ni Lola no makita nak. Oray ni Uncle Lucas. Siyak ti makaam mo, basta agnaed kan ijay, manipod ita. Apay, ano aramidon day sa tao dito'y balay? Manong, dito yan nga agyan ni Boyet. Tapno dakad kadwayo kan ni nanang. Anya? Nagbayaga pa na una nagpukaw dito'y. Imbagami dia dito'y ngagnaan ngam kinaykayat na mo tinagbalbaliyo daw. Sana bali, Manong. Tanagsubling ni Boyet kat nagbalbaliwan. Uwan, Uncle. Kat pasensya kayo no jak dim nagkada kayo idi. Siguro, marigatan ka ni so nagkamang kamonon ditaw. Ayan nga itadag iti tao si Murutam. Di da kamot nga rin matulungan itatag kasapulan kay titulong. Dito yung matlagayam tito marayam. Ala, husto daytan, Manong. Kaasimot ni Boyet. Nasaysaya at matlaang no adda ditoy. Tapno matulungan nakakadagiti trabahom. Kan adda kaduam amang taripato kun ni nanang. Basta saan nga gararamid iti jak kayat sa talaga ang makaraman kanyak. Saan, Uncle? Ikarik. Sige, mapan mo itarimaan iji silad mo dagiti gamit mo, Boyet. Wain, sa madamdamalaan nga dantun ni Lolam. Tsaka mo, noan niya mo ti reaksyon na makakita kan ka. Ala, mapan kan, Boyet. Agyaman ak, auntie. Naibagmad ta nagkamangkan kaday ta nga ubeng. Wan nga rod nanang, tinulungak ngamin ta adda kompromiso na itinagnaedan na. Anya ngay dayta. Nakautang iti dakkel agatad. Iso asaan ang makaaktal kadakwada. Iso nagpatulong kanyak tapno mabayadan na idan. Anya, nakautang iti dakkel agatad ko nam. Hay, anyan. Daytan, tinaal-ala na iti kinasubog na. Ala, bayan yun, nanang. Tanagkarimot tan adi na ulitan pa'y. Isa pinagnaad kon ditoy, tapno mabantayan nyo. Kan adakad kadwayo diti balay. Ay, saan ko mapapasama kan ko ana daytakat no saan nagtalaw? Nasaya at mahot no nakaamirisan. Dagdani nga rudan na isagmak Wan nga rod, nanang. Sana bale, tanarisot mo tanti problema na. Ita, addan dito'y poder tayo.
Atawan mat asanak ang nagparparang iti lugar mi manang Emmy. At dagayam ko asim murutak, ngam na igumunakla ang iti bisyo, iso ang nakautangak iti dakkel agatad. Kayat ko idinti pumanaw iti poderda, ngam jak maaramid, aging ga iti jak makabayad kadakwada. Iso nga idinadamag ko asim mangpet ni Antinati manipod abroad, inturturad ko tinagpatulong kankwana, kat sa anak met anapaay. Binayadan amin ni Auntie tinautang ko, iso ang nakasurutak kankwana anagawid, kat pinagnaednak iti balay da lola. Nasaya at matikasasaad ko iti balay da, aging ga idinadanunan ti panagsubli ni Antinati, ijay balasiw taaw. Boyet, agsubli ako ni Balasiw tao. Flight ko ninton bigat. Aganad kayo iti pa nagbiyayo, Auntie. Di mo lipatan dagiti bilin ko kan ka, ha? Agsingsingpet ka, kan di mo baybayan ni Lolam, kastamot ti ulitag mo. Namnamaan nyo dahi, Auntie. Kat agyaman akmanin iti pa ng tulong yu kanyak. No saan nagapukada kayo? Saanak pa anak kakalitayan ko idi. Karbangam ti may paayan ti may kadwa agundaway. Tapno agbalbali Boyet. Iso adi mo kumaperdyan ti panagtalag ko kan ka. Auntie? Basta aramidam turumbang, masupapakan to ti amin a sakripisyom. Basta ipakitam tinananay a panagbalbaliw mo. Ano sampay no anya ti adda ka sa saad mo itawan? Uwan, Auntie. Di ka bumdeng amang ibaga kanyak no anya ti kasapulam. Nakasaganak at tumulong kan mang suportakan ka. Agyaman na, Auntie. Agsamakidak ka dagita nga imbagayo kanyak. Nakapaanawon ni Antem, Boyet. Di mo liplipatan dagiti karimkan kwa na. Uwan, Lola. Kaya't pasensya kayon kadagiti napasama kiti kalabas. Sana bali, bumawiak kada kayo, Lola. Basta saya atom tibiyag mo, apo. Nasingpot ni Antem nate. Amo ka matulungan na kakadagiti kasapulam to. Lola? Kan tulungan mo't ni Uncle mo kadagiti trabaho na nang runa ijay talon. Di nakpagdanagan ditoy, takabailak pa'y mo't ti aggaraw. Ti importante kat ni Uncle mo. Madandanagan na nga ron tungkal makitkitak na Uncle, Lola. Amok akaguran akpay lang naging gayta. Basta di mo ikaskaso dayta. Basta agtungpal ka iti amin nga ibagana. Kan pangasim, tadi mo song batan, uray no agong unget apok. Diyak kayat nga ibagana nga awan respetom kan kuana. Uwan, Lola, laglagi pag amin nabilin nyo kanyak. Sino nga tatag tuk-tuk-tuk kat nagsapa pa ilan? Boyet! Naglingkod dito! Boyet! Uncle, anya tat ibagana.
Look at Dr. Rida. Apay ka di, Uncle? Anya nga apay? Rumor ka dita si Ledmon. Umuna ka amapan ni Jitalon. Ado ti matrabaho ijay. Sige, Uncle. Darasam, saan ka ngag-senyorito iti kadam ditoy? Pagtrabahuam ti panagnaid mo ditoy, nawatam? Uwan, Uncle. Agpaiso ti atap ko. Itata nakapanawon na auntie nati. Arumwaran di pudpud nung ugali ng Uncle Lucas. Talaga akagura nak. Sapay nagsakit ti pagsarsarita na. Dahil ti kapo na. Nakapay ajak kinaya tinagyan dito idipin musay dahil dinanang. Amok ngamin ti ugali ng Uncle Lucas. Ay, jaklay pagpagapo kada lola. Kan auntie nati. Nga iso titimulong kanyak tapno makabayad ak kadagiti utang ko. Talaga ajak ko makaytag na dito Amok lata na kastoy ti mapasamak. Ngam, masapol nga aganusak. Kas inkarit ka na antinati. Iso lang ti amok makatulong kanyak tapno mapasayat kumutan ti biyag ko. Nakaro ti panakaikawak, idinagsubli ni auntie nati ijabalasiw taaw, manang Emmy. Amok ngamin ana impuswan amin nga ipakpakita na kanyak. Kan nariknak ti patag ko kankwana. Kastameten kan ni Lola nga ididamo kat kinaamak ko, gapo iti naaramid ko. Malaksid laang kan ni Uncle Lucas, amok akaguranak ngamin. Kat sigon iti paliiw ko, pagimimunan nak, gapo kadagiti pabor nga it-itad kanyak ni auntie nati. Kinapudno naman ang iso ajak kinayat tinakipagnaed kadakwada, idipimusay ni nanang, gapo iti ugali ni Uncle Lucas. Sipod pa'y ngamin, kat nadagsanan ti dara na kada kami kan ni nanang. Pinalabas ko amin nga agkakasakit nga ibagbaga na kanyak manang. Naimbaglaangan, taadamot ni Lola amang isaksakit kanyak. Dariwat pa'y laang boyet, hapay nagsapa ka nakareeng. Sapay naladaw ka naturog iti rabi tada imparamid kang ka ni Uncle Mau. Okay lang, Lola. Masapol ngamin na masapa ka mapaniji talon. Tadur ure at trabaho ko jay. Ay, saan mo tanas kan kat asika amin timang trabaho ka dagi jay apok. Adamot dagiti daduma at ang tangdanan ni Uncle Mau. Saanan nga umumay dagiti daduma, Lola. Taadaak ka nung muti namang trabaho iti aramiden da kuma. Kuna na, Uncle. Sayang ka no ti may tangdan kadakwada. Ay, kastaya. Napaingay. Hapo uunay mo't tanapan ang parigat ni Lucas kan ka. Paggapo mo't amin kaninati ti may tangtangdan kadakwada. Sana balin, Lola. Kabailak mo't amin nga aramidan.
Kay lalamot niya minyag paiso ti maibayad pa iti daduma. Nalaaganos ka, Apok. Ngam no di mon kabailan, ibagamla ang kanya, kwan. Owen, Lola. Tinasaya at garod. Agar musar ka pa ay sakbayabapan ka iti talon. Masapul nga adda nagyanday tatyan mo, tapno adda pamigsam nga agtrabaho. Nay, adda ka mo't Lucas. Ayan na nga, hindi boyet. At dapay jay talon nanang. At dapay paparamit ko kun anay jay. Ay, napalalon sa mo ti panang parigat mo iti kaanakam Lucas. Kaasimot ni boyet. Sapay itala nga mapadasan at agtrabaho ijay talon. Bayban niyo, kabahilan na day jay. Rumbang lang ay karo na dagiti binayadan ni nating utang na. Naglalaygan nakit din nga eh. Apay, pitpirutan ayamot ni nati ti kwarta na. Apay ayasik at masikuran. Awan to pa'y magbaga jay adem. Asino nga'y kumatimang tulong ka ni Boyet no saan ada tayo akabagyan na. Awan ka ti babayin na. Kalpasan na nagbayanggo daw iti mano atawin. Itatanay kompromisaw. Dito mutlagayam ti tumarayan na. Naglastog, kung namblan kabailan na biyagan di bagina, dumawat matlagayam iti tulaw. Mariknak at addaimon mo iti kanakam. Anya pa'y ayati sa pulam, kat sustentado na tamot ti kabsat mo. Ipaay na amin akasapulan ta. Payam tatulungan na mo't jay kaanakam. Baybayantak ka dilang nanang, ikaklang mo't iti pagnakman na ni Boyet. Tapno mapanunot na dagiti mading ay nararamid na iti kalabas. Kat anya pa'y ayati rumbang apanagnakan na. Makit-kita mo't nagbabawin jay kaanakam. Saan man lang na dahi tati pagsaritaan tayo nanang. Ang merienda tayo kit din. Umawawag kanyak nanti nati. Song bata kadagos. Hello, Auntie Nati. Hello, Boyet. Kumusta ka? Nasayat mo, Tanti. Da kayo ngay. Sapay kumata kanayon kayo na salunat, Tanti. Okay, kanakan. Imawag ta kayat kung amon ti sitwasyon mo dita. Imawag ka namin ka ni Manong Lucas idikalman. Kayat ka kumakasarita ng awan kamot ka no. Adda ki di talo, Nanti. Pinanawan na ka di na uncle, taday na ring Pasko trabaho. Saan ka di amarigatan, Boyet? Ang mga no adumot unay tipat patrabaho kan ka ni Manong. Okay lang, Auntie. Kabailak met. Adagayam impawit ko akwarta idikal labas. Kung nakaikan la ka ni Manong. Ha? Awan mo ti indad ni uncle kanyak, Auntie. Anya mo ni Manong. Karaman ijay ti allowance mo nga imbagakken ka. Di namat gayam inted. Bayan yun, Auntie. Awan mo ti paggastusak. Nga masapon nga damot igam mo akwarta, Boyet. Kan ingkarik nga ikan ka iti allowance mo. Saan ka di? Un, Auntie. Alas, sana bale. Bayamon tapnawan riri. Aganos ka takalpasan ti makabulan. Makaawid akman ditan. Ha? Agpaiso, Auntie? Ay na, maragsakan ta makabakasyon kayo manen. Wen, kanakan. Urayam ti panagawid ko. Adda surpresak ken ka. Kat sigurado amaragsakan ka. Sige, Auntie. Oray ti panagawid mo. Aganad ka dita. Lola, imawag kanyak nanti nati. Kasta ka di apok.
Kat, anya nga'y timbag anakan ka. Kumusta ka nun ni Antem? Okay ka numot nanti nati. Kinumusta anak lang, Lola? Ay, kat imbagam kumahadag itar aramiden kang kani Lucas. Saanin, Lola? Saan na rin ba nga maumuan pa na auntie? Ang mga nakarkaro agumura na Uncle Lucas. No maumuan na ang agipulpulong akin auntie. Hay na, nagsayaat ka talaga, Pok. Gapo iti kasta agalad mo. Amok nga agbalinto anasaya at tibiyag mo. Sapay la ko mga, Lola. Tapno makasubadak mo't iti kinasayadyo kanyak. Nang runan na auntie nati. Ay, di mo panunutan day taapok. Naragsak kami no sumaya at ti panagbiag mo. Ay, naimbaglaangan tanapanunot mo matlaang tinagsubli dito'y lugar tayo. Amok ngayon turong nak ti Diyos itirong ba nga papanak, Lola? Kat dito ayan nyo tinang iturungan na kanyak. Ay, gayam, Lola. Imbaga nanti natin nga agawid ka na ito nung may abulan. Ay, nasaya at matapok. Amom nga men, pasaray tunggal innem abulan ada dito'y ni Antem. Iso asa anak amailiw anakarukun kwa na. Tanabiit apalabasan ti innem abulan. Diyak mo ano anya man ti plano na. No agyanan dito yun o anya. Nagmayatan ngayon nagtalinaedin dito'y na auntie, Lola. Sapay nagdakkel ti balay na dita abayo. Ngamawan matag nanaed. Ay, maamuan tanto, no anya man ang ti plan-planuan ni Antem, apa man ang makasangpot dito'y apok. Di mo yung bagbaga sumangput kagayam nati. Di sinabat da ka kumay di airport. Iwan nga rod anak ko. Or-urayak nga ibagam ti panagawid mo. Mas dawa ka. Siyempre, tapno masurpresa kayo manan ananang. Kan saanan anas ka na sa baton dakpay manong. Agmay may saak mo't. Kan awan mo't bagahek. Tanay patulod ko mo't aminan nga isangput ko ditoy. Nagado abas iji airport apagluganan nga umay dito'y lugar tayo. Apaman ang makasangput ka iji airport. Agam sa balilat tamot adya da kadwam adumanon ditoy. Adda gayam ko akadwa ka nagapo iji manong. Nagawid mo't iji Nueva Ecija. Kastaya. Ay sa bagay, naruam kamot ten, takanayon kamot nga agawid. Agin anak katamang isagana kami itimakan ka ni manong mo. Wan nga raw tanay, sigurado na bandog ka iti biyahe. Ay wan gayam. Ayan ni Boyet, apay adyak na sangputan? Pinanawak pa lang iti talon, tada pa ring pas na trabaho. Agawid tulatan, inton malpas na tararamidan na. Kasta ka di manong. Naggagat ni Boyet anya. Nagdakkel ti maitultulong na kan ka manong. Wan mata. Naimbaglaangan ta nakapagpanunot ang nagsubli ditoy. Kaasimet. May mayat la dito yan nga ayan na. Ngamti agkatang-katang itinusadino laditan. Pudno day ta nga imbagam. Tinasayat, aginanakan. Takas na ko na ni nanang. Sigurado nabannog ka iti biyahe. Agyaman na nakasangpot kayo, nanti. Kumusta ka, Boyet? Nasayat mo, tanti? Ay na, ngimisit ka Kan kasla rin mapis ka. Amok, amarigatan ka na ipasungal-ngal ijay talon. Okay lang, auntie. Tinapatag. Makatultulong ako ng Uncle Lucas.
Amok no anya ti marikrik nam kaanakan. Mabasbasak ka dagiti matam. Ang hamdi kagdanag. Itatadda akon ditoy. Masupapakanan amin arigat mo. Anya ti kahit yung asawan, anti? Ialis kan iti balay ko. Si kanti kadwak nga agnaed ijay. Ha? Agpaiso, anti? Ngam, kasanon da lola kan Uncle Lucas? Asi daglaang mo ti balay. Di kasla isumat laang. Tila ang pagdumaan na, ijay kan nga agnaed. Umay muntula suksok nalan na ni lolam ditoy. Kan tapno makagunay ka na sayaat nga awan ti pagbutbut ngam. Anya, iakar mo ni Boyet ijibalay mo kunam nate. Wan manong, tapno da kadwak ijay. Kan kasapulak ti katulungak nga agasikaso iji balay. Sigurado kay ti dayta nate. Ang mga nokbalin to aparikot mo ni Boyet. Saan, manong? Amok anasingpot ni Boyet. Kayat ko asupapakan dagiti rigat na manipod pinanawak iti poderyo. Amok amin dagiti napasamak manong. Taimbaga kanyak ni nanang. Ha? Wan manong, kat bilibak ka ni Boyet. Tauray kasjay ti tratom kan kuana, di nakapulos kinagura. Nagananos piman iti dannayo kan ni nanang. Uray marikrik nana, nga awan apulos pa nang ipatag mo kan kuana. Nate. Kayat ko amananam namot at inasaya at apanagbiag. Ulilan ademang ni Boyet. Kat di na narik na no kasano ti maipatag. Kat siyak ti mangipaay iti day tamanong. Sapay kumatag baliw mo ti tratom kan kuana. Isu ti adda makatulong kada tayo. Nang runa kat adda mo edad tayo. Isunto ti pagsadagan tayo iti masungad nga aldaw. Anya ti makunam iti pagnaadan ta Boyet. Napintas ka di matlaang ti balay ta. Nagpintas, anti? Talaga abalay ti baknang? Balay mo matanday to'y Boyet. Ha? Amumat nga awan anak mi iti day di asawak. Kat agyaman ak iti Diyos. Tasimang bay ka kada kami. Nakarkaro pa iti panagyaman ko, anti? Gaputa inawat dakmanen kas kamang ti pamilyayo. Kat ikarik, aramidag ti amin tapno saan kayo amapahay kanyak. Siyakto ti mang taripato kada kayo kada lola, anti. Kat kayat ko nga ituloy mo ti panagadal mo, Boyet. Ha? Agpaiso, anti? Wen Boyet, kayat ko ang makailupas ka iti kursom. Tapno na rimrimat to ti masakbayam. Agyaman na, anti. Kayat ko unay ti makaadal manen. Agyaman na kunay kada kayo. Intuloy ko nga rod ti panagadal ko kas pagayatan ni Auntie Nati manang Emmy. Kat ita, dandani akon agturpos iti inalak a kursok. Imbilang nakmatan nga anak ni Auntie Nati. Kat ti kang runaan unay apakaragsakak, nagbaliw ti trato kanyak ni Uncle Lucas. Pimusay matan idinapan atawan day di lola. Iso asyak matan ti mangkit-kita ka ni Uncle Lucas. Plano matan ni Auntie Nati ti ag for good dito Pilipinas. Kat apaman nga agturpusak,
Mangipatakder kami kanulaangan iti negosyo, asyak ti mangimaton. Diyak pulos na panunot ang mapasamak amin kanyak dagitoy manang Emmy. Kat pagyamanak unay ti Diyos, iti napintas agasat nga impaay na kanyak, iti laksid ti pan nakaiwawak, idi nabiit pay anaulilaak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Boyet. Pagayam ko a Boyet, makapabang arik na ti pakasaritaam. Saan nga adayo asumangbay kan ka tinapintas agasat, gapu iti kinasayaat mo a tao. Napadasam tinaisya si iti dalan idi kaububingam. Ngam nakaamiris kamutla adagos, iso ang nasupapakan amin dayta. Namnamaak ang nagserbi nga inspirasyon ti padas mo kadagiti dumdumngag. Sapay kuma, taagtali na ti kasta kababalin mo. Kat anyaman ti madanon mo, di mon tuliplipatan dagiti tao at timulongkan ka, tapno makabangon ka manan. Kang ronaan na, di mo liwayan ti kumararag iti Diyos, tapno kanayon na ka at arabayan. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Bev at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas na. Ilingad naklaangan itinagan a Bev, kat taga Nueva Ecija ak. Nagbalinan alinglingay ko ti agdengeg kadagiti drama nga iloko, nang runa idi masarakan ng dagitoy iti YouTube. Tauray sa dino ti ayan ko, basta imot ko ti earphones kan cellphone ko, makangagakon. Idi na ulilak manang nariknak ti kinaagmay-maysak. Iso akayarigan na naadaanak payket din iti kabukbukudak alubong. Dito'y nga agrikos ti pakasaritaak. Asapay kuma tagbalin nga inspirasyon kadagiti padak adumdumngag. Kat sapay kuma tamapili a maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Break time man. Ada amin ng edukantin dagiti office mates ta. Si kalangin ta adda dito eh. Ha? Nay, wan ngagpaiso. Diyak mat na napupuutan ti oras. Ti ko namkit di. Adda man rin pampanunutem. Amom, friend, kadagiti naglabas nga aldaw. At madmadlaw ko kan ka. Anya ko mati madmadlaw mo kanyak. Aminin. Adamang burburibor iti panunod mo. Sige, friend. Ibagam kanyak no anya dayta. Diyak nga ron maawatan ti bagik. Adda dagiti gundaway akasla malmaldayak unay. Kasla ada kurang kanyak. Amok daytan, friend. Nagri ka ta talaga tagmay-may sanya. At last, na-realize mo mo't lang ti Rika, ti agmay-may sa. Kaslakastan sa, friend. Ngam anyarod ti maaramid ko. Talagamat nga agmay-may sa akon iti biyag, manipod pimusay dagiti dadakkel ko. Naimbaglaangan ata, daday to'y trabaho tayo akasla pagliw-liwak mo ten. Kasano, kat di mo mat kahit ag-entertain iti boys. Kasanong orda maadaan kay iti boyfriend? Diyak pampanunutan daytan, friend. Bakit akon? Adapay ayamot mangayat kanyak. No adaman, mabalin asina iti asawa, wano lakay abaro. Diyak mo't kahit ti kasjayan niya. Kanya nga riti kayat mo? Dahil tayo ubingam si ka?
Ay na, delikado na ito, girl. No adaman, ang mga no kwartaan na kalaang. Isu nga rod, adjakon kaya ti makirelasyon. Kabaalak tayo ito, friend. Di nakpagdanagan. Naladaw kad sa asimbang pet ita balasang ko. Itay pa yan nakaluto akiti pangrabyanta. Pasensya kayo nana, nag-overtime kami. Ada ngamin audit ita. Naimbaglaangan ta nag-overtime at ni Jaja agayam ko. Ayun gayam, nabayag asan nagpasyar dito iday agayam mo Ay nanana, kanayon ti pa nagpasyar na tunggal malpas ti trabaho. Kanayon nakaroon nga awisan ng jak kayat. Kayat ko laangan ti agawid diti balay. Kasapula mo ti agaliwak sa isang paminsan, Bev. Saan apuro trabaho. Ado mo tinaibati kan kadagiti dadakkel mo. Katagmay saka pa itawan mo't pamilyam. Anya launay ayat ti pagagawa ang agtrabaho. Daytoy nga minan ti kaslaliwliwak nana. Kan ada kayong matakad kadwak dito balay. Naimbaglaangan, tauray awanan da mamakan papa, didak pulos pinanawan. Dakkel ti utang ko naimbag anakam kadagiti dadakkel mo, idi si bibiyag da pailaang. Isu nga idi pimbusay da. Ingkarik iti bagik nga uray ag pamilya kanton, saan ka pampanawan. Agyaman ako na'y kada kayo na naising. Naimbaglaangan tada kayo. Saan ako na'y amay ikawa iti kaawanan dagiti dadakkel ko. Isu nga rod, amay mayat matlaang lumaki asawa kabalasang ko. Narigat, agmay maysa. No adadumtang nana, di nasayaat. Ngam no awan, talaga siguro nga isu tigasat ko. Ikang arod agpadlusan tamangan kan. Amok anabanog ka nagkapo iti trabaho. Adagwapo ka opisinaan tayo. Ha? Sino agwapo nga ibagbagam? Daytan di ibagbagak. Kanayon ka ngamin na nakadumog di talamisaan mo, iso nga awan apulos, ti makitkita. Talagamot ngamin nga awan ti rumbang amakitak. Jay sukat ni Paul. Natuloy ngamin na nag-resign, tamapanan iti abroad. Kasta ka di? Di nasaya at no ada kasukatnan. Isu nga rod siya ibagbaga kagwapo. Hay, adamanin inspirasyon nga agtrabaho. Sika talaga, basta makakita ka iti gwapo kas kalamatalimu daw. Of course. Sana kakasken ka, aded maam amin ang lalaki. Isu anabakitan ka na balasang. Ay, siyak man tinakita mo. Agsubli kakit din iti table mo, ado pa iti aramidak. Mabalin ka di adinak istorbuan? Ay nako, imbiyer na. Talagang agbalin ka nga old maid, iti kastangar aramid. O siya, babush! Itaman pa nga awan ni Jaja dito kantin. Amano at damanan kinasinarak na. Hi. Mabalinti makilamisaan? Ha? Sige. Awan mo't kadwak dito Thank you. Awan gayam, siyak ni Jet. Kabarbaro nga office mate yo. Siyak ti kasukat ni Paul.
Si ka ni Bev, right? One, siya nga rod. Fresh graduate ka niya. Ubing ka pa'y ngamin. Wen, naimbag nga ron ta naawat akadagos ti office yo. Nabayag ka din iti opisina? One, almost 20 years. Kaslaaklakan ka, hindi nakasarrekak ditoy. Kastagayam. Can I offer you anything? No thanks. Siya klangan ti mapan mangkita iti kanak. Okay. Sige, mapanak pa yung arod agorder. Okay. Makapaisam matay tanga ubing. Kasla makisasa ulaang iti kasadaran na. Okay magtakasarsarita. Isugayam dayta, di gwapo nga ibagbaga ni Jaja. Diyak ngamin nadlaw ididamo na ti sumrag. No di pa imbaga kanyak ni Jaja, diyak pa'y amo nga adagayaman kabarbaro akadwami iji opisina. Daan na bakitana kon abalasang manang Emmy, gaputa awanak kanon iti kalendaryo. Diyak nga minapupuutan ti panaglabas ti tawan, manipod pimusay dagiti dadakkel ko. Naggidandaan na pukaw kanya, gapu iti maysa nga aksidente. Iso akasla na trauma akmanang, kat manipod idi, kay kayat kon ti agmay maysa. Adamot kadkadwak iti balay, iso ni Nana Ising anabayagan ang nagpapaay iti pamilyami. Adamot kagayam kumanang, ngamjak pulo sumursurot kadakwada, uray kasano ti panangawawis na kanyak nga ag nightlife, when no dumaray kadagiti pasken apapapananda. Friend, birthday ni Mara inton bigat. Agaw awis, ag-beach tayo kano inton Sabado. Ay na Jaja, amo mata sa anak na asam amap-mapan kadagiti kakasta lugar. Bev, it's high time masumurot ka matan Italaan mo't nga agawis ni Mara. Inton maminsan to laangan. Siya kunti makamo amang ibagakin ni Mara. Amom, sumurot ka nun ni Jet. Diya gwapo akaw pisinaan tayo. Ay, excited ako na makadwak na diya gwapo iji beach. O di nasaya tapnod ada ma-excite ka no da ijay. Ang may mayat matlaang sumurot ka. Sika nga ruti kaya't nga again joy, friend. Da kayo latan. Okay yaklaang. Some other time laangan. Ay, makamo ka. Kanayo nakastati ibagam tong galawisin da ka. Asino nga tayo ti makaawis token ka, my friend? Madlaw ko kanayon kang agmay-mesang agmermerienda, Bev. Saan mat? Ada nga minapanan ni Jaja. Iso saan kami ang naggidan ita. Ay, iwan gayam. Awawisin na kasumurot ka nung agbitchin ton Saturday. Birthday ka no ni Mara? Wen, naibagada kanyak daytan. O di sumurot ka, tapno makabanding mo mat dagiti ka opisinaan tayo. Apay, saan ka sumurot? Saan ka naasam iti kakasta. Talaga saan ka sumursurot. Maminsan lang, mat. Sumurot kan. Kaya't ka kumamot ang makabanding. Apay asyak. Aduda mo't sumurot
Kaya't kamot ngamin na mamamo na yung bag. Marikrik na ka nasingpet ka. Iso na lang ta. Maintrigi ak no apaya kay kayat mo tagmay maysa. Ken kanayon ang mapaliiw ko nakaululimag ka. Masapol mo ti agan wine sag paminsan. Amo, masyak ti main intriga kan ka. Apaya palpaliiwan na. Kan apaya kas na concern kalaunay kanya. Kasta kami na dakayat ka magayam. Kan makasindingad. Kan makitam? Napimpintas ka na nakaisam ka. Di na kon bolaan pay. Uray anya ti bagbagam talaga sa anak asumurot kada kayo. Orag pa rin to mga kitisangom. Tapno patgam lang tikid daw ko. Uy, ay, saan seryoso ka? Iti kayat mo nga ramidan? Uwan. Tapno mapaanugot ka lang nga sumurot kada kami. Ay, sika talaga. Sige man laangan. Ha? Sumurot akon kada kayo. Yes! Agyaman nak Bev ha? O sige, tayo bagak kada Mara. Ana paanugot kan sumurot kada kami. Naising, mabalin ka di atulungan dak nga agimpake iti gamit ko? Ha? Day, apay, sa dino ti papanam balasang ko. Ay, inawis dak dagiti ka opisina ak nga agbits inton Sabado, nana. Diyak ko makayat ti mapan, ngam napilit damat ngamin. Ay, hindi na saya at balasang ko. Tapno makaaliwaksay ka ba? Sa bagay, panawon mo't siguron tapno makipula-pulak kadakwada, nana Ising. Wan, beb. Saan apuro trabaho kun balay laangan tinaldaw ngar aramidem. Ag-enjoy kamot balasang ko. Ang kasano kayo ngay nana? Awan kadwayo ditoy. Di nakpagdalagan. Kabaalak ti agmay maysa. Basta ag-enjoy ka iti papanam. Iso kada sumurot ka kada kami itong Sabado, my friend. Wanan, tapnawan may bagbagayo. Hay, ni Pogi lang gayam ti makaalukoy kan ka. Apoy nga ta? Hoy, di mo ikan iti kay papananday ta Of course not. Imposible ti pampanunotek. Kaslading mo ni Jet. Kanamukmata saan ka anay sa miti gwapo. Saan ka akas kanyak. Agdumatay ti taste. Naibagbatam mom. Padasak man mo ti makibanding kadagiti ka opisinaan tayo. Kan siyempre, patikan kamutan Ay na! Excited ako, Bev, my friend. Ay, Sabado ko man! Nasdaaw tigayam ko ani Jaja, gaputa umuna agundaway nga imanugutak asumurot iti outing da. Nabayag ngamin apanawan anaawananak iti asam makibanding wano makisocialize kadakwada. Jakmat amo manang no apay akala at mat nagdesisyon nakasumurot idi ni Jet tinangalukoy kanyak. Awan pulos ka ipapananday jay kanyak manang Emmy. Gapo takadagidi apanawan, awanan iti panunot ko ti makirelasyon pay.
Aging ga ididimtang ti aldaw ti celebration, ti kasangay, ti kaopisinaan mi. Itaman lamang padasa kon ti agaliwak say akastoy. Sa bali at talaga ti mariknak. Kasla na waya-waya anak iti nakaipupukak. Sa bagay, bagik matla ti pabasulag. Ngamin, choice ko mat tinagbalin akasasaad ko kadagiti kalabas. Oh, apay nga agmay-may saka dito eh. Why don't you join them? Ha? Ne, si kamot gayam, Jet. Atoy, inyalaan kiti drinks mo. Thank you. Apay nga daka dito eh. Rumbang ko mga daka ijay, makipagragragsak kadagiti kapatadam, akaopisinaan tayo. Nay mat daytan. Kaslay salsalumina mo ti pagim. Gaputa ubing kami ng itisika. Siyempre, sa bali ti generation nyo. Well, kasla kay kaya't kumatitoy. If you don't mind, mabalin ka din nagsarsarita ta? Of course, day talaga yam. Amom, sa baliak ngamin. Mas ma-enjoy ko ti company dagiti natataangan ngam siyak. Kas kumakan ka. Ha? Talaga? Ang mga nagberbiro kamot iti mother figure. I don't think so. Kinapudno na. Umuna pa'y lapat nakakita ka, kasla na intriga akon. Bakit kita ka kami nakanayon ni agmay-maysa, kan nakafocus ka lang iti trabaho. Isa manipod idin, pinalpaliw ka. Actually, suplada ti first impression ko ka. Anya? Wun, agpay sa dayta. Alanganin nakpay nga rod ang makisaukin ka idi. Ngam, pinatibkar ko lang tiriknak. Remember? Idi nakitay bolakan kay kantin? Kat ijay kumata na panagnikan, abidot gayam ti first impression ko ka. Nasingpat kamat gayam. Well, saan lang asikati na kaibaga kanyak iti kasta. Ado kayo. Iso siguro nga aluf kanyak dagiti lalaki. But I don't blame them. Kasde ngamin at talaga ti personality. Kat kimaro pa'y idipimosay dagiti parents ko. Naadaan na kiti bukod ko alubong, asyak laang ti makaawat. Kasta gayam. Ngam, maragsakan na kita. Takas makitkitak ket, ininutan ng agbalbaliw ka. Sapay kong matagnanayo na nakasta ka. Saan tayo naladaw ti amin? You have all the time to enjoy and be happy with someone else. Are you kidding? Awan akon iti kalendaryo. Saanan ang mapasamak day tanga ibagbagam. Oh, come on. Don't be so sure. Anya ti amom? Ang mga adalang iti igid-igid ti lalaking agbali na forever mo. How I wish, Jet. Sapay ko mata mapasamak day tanga ibagbagam. Oy, friend, adamad-madlaw ko ka. Blooming ka kanayon na. Ken, saan ka na kasi tisigod, akasla, out of this world? Ay, sika talaga. Ti lamad-madlaw mo. True, matanya. Aminin, don't tell a lie. Huwag mag-deny. Adamang parparagsak yung kanya. Asino kumamat ngay? Oh, come on. Kunam siguro, jak madmadlawan niya. Hoy, amok no kasano ti kinasingad niyo ka ni Jet niya? Uwan, nasaya at agayam ni Jet. Nagragsak a tao. Gayam? What a big word. Hoy, diretsa anak man, friend. Agar-aram ka di ka ni Jet? Ha?
Makitam! Makitam! Saan ka makasungbat? Agpay sa timadmadlaw ka niya. Sige, aklonak. Agar-aram nga agpayso kanyak ni Jet. Ngam amumot nga imposible nga agayatak kan kuana. Nakaad-adayo ti baet ti edad mi. Anya laangan ti ibagadag iti tattao. Ay na, friend! Akpay ngamin at ibaga ti tao ti pampanunutam. Bye-bye amida. Tiriknam ti pangpangrunam. Kas mapaliiw ko kat responsable at tao ni Jet. Adayo ti garaw na iti edad na. Nagmature nga gungunay. Friend? No agayat kamutang kuwana, ngam ti agbabawi kanto iti udin na. Apayadi mo ikan iti tiyan sa mga ipanagnag iti kinapudno na kang ka. Saan nga ag-work, then talaga siguro asaan. Saan a meant to be. Ang nag-work, at least awan to ti pagbabawiyam. Friend, age is just a number. Laglagi pong dayta. Ay na. Siyak man ti kilkiligan para kang ka. Thank you, Jaja. Naimbaglaangan tada ka agayam ko akanayon ang nakasuporta kanyak. Di kag danag. Sika ti umuna apakaamuak no kas pangarigan da kaminton ken ni Jet. Manin Bev. Sapay ko matasan ka maumuma amang paspasang bay kanyak diti balayo. Apay ko mga maumaak ngay. Nagsayat ka mo tagayam? Gayim ka di lang ti pangibilbilangam kanyak. Talaga ka di nga awan kay mo dingak di tapusom. Amom no kasano ti panagayat ko kun ka Bev. Ket nakasagana ak tapno mapanagnagak dayta. Saan ka nga tang agbabawin to no da mangublag ka maipapan kanyak? Amumet amas natataenganak ngam iti sika. Ken amang ano saan kanton ama ipaayan iti anak? Saan mataday tat importante kanyak? Tinapatag kat aginayat adwa tong palbiag. Isa pa nga asim Bev. Di mo ko mapampanunutan. Nanyaman ti mang burburibor iti pakinakam mo. Ti kayat ko amaamuan ita. Ket no ay ayatan nakmatlaan. Akas iti panagayat ko kun ka. Sapay ko mga rod. Tadi kanto agbalbaliw iti panaglabas ti panawan. Amo matadya kun kayat ti sumugal kan ayat. Gapo iti dayto nga edad ko. Jakmat kayat apaluspusan daytoy adimtang kanyak. Bev? Sige. Aklo na kunti panagayat mo, Jet. Ay ayatan ka mat. Agyaman ak, Bev. Ay ayatan ka unay. Kat ikarik adikan to agbabawi ti panangaklon mo kanyak. Ikarik nga ayatan ka tong palbiag ko. Ikarik, Bev. Sigurado ka kadi iti dayta sinarek mo balasang ko. Laglagi pa managadayo ti baet ti idadyo adwa. Arig na anak mo no nasapa ka kumanak i asawa. Sigurado ako nana, talagang agayatak ka ni Jet. Nukas tagarod, aramidem no anya ti amom anasaya at parakan ka. Awan karbagan ti asino man amang babalaw kan ka maipapan ka ni Jet. Sika ti makadan na. Sika nga ron ti makapanagnag iti kinapudno na kan ka. Nana, maragsakan nakparakan ka balasang ko. Kamaudyanan na, dimtang matlaangan ti parakan ka.
Kat patya nga agbalin kanto anaragsak iti dan na ni Jet. Agyam anak nana. Kat dawatok ko mga uray agasawa kaminton ka ni Jet. Agtalinaad kayo latta dito'y balay. Didak ko mapampanawan. Ay uray di mo ibaga kanyak. Talaga akas ti aramidek. Saan ka mabalin apanawan? Saan ka abaybayan? Nupay amok nga agbalin to ang nasaya at nga asawa ni Jet akaayat-ayat mo. I'm so happy for you, my friend. At last, dimteng di forevermore. Wen nga Rod, kat mariknak matanapod no kanyak ni Jet. Amo ka dida kanto babalawan. Ura, sino ang makakita kang ka? Tamapanik ni kandamat, no niya ti kababalin ni Jet. Gwapo lang arutan, nagsingpet pa'y. Ay, kana akto nga tamot ang makasapol iti kaskan kuana. Urayam, adan to latadumtang aparakan ka. Dahita ti kayat ko kung kakot friend. Positibo ka una at tao. Ay, magdilang anghel ka sana. Saan nga adayo ang mapasamak tayta, Jaja? Gaputan na saya at kamot at tao. Nakasingsingpot ka. Kan, may saka apod no agayam. Talaga? Oh, anya iti plano yun? Agkasar kayo ka din? Kaya't ni Jet nga agdan na kamin, bayat ama ururnos ti amin para iti kasarmi. Di na kanu kayat amaya dayo akpay iti dan nana. Wow, how sweet naman. Ay na, makapaapal si ka. No anya ti kayat na mapasamak, agtong palakkan kwa na. Ay! Kasta ti kinapatag na kanyak, Jaja. Kaya't ko tagsapol iti pag naidanta, Bev. Apay pailaan, Jet. Adamot ti balay apag naidanta. Ang nakababain na jay tangag na ed. Kababain ka ni Nana Ising. Awan ti rumbang apagbainam. Da kami laang tagnanad ijay. Kaasimot ni Nana Ising no panawan tang agmaymay sa iji balay. Sige. No, dahi tati pagayatam. Si kangarot ti masurot. Nga masapol ang maplano mo tanti kalay sata. Jacket niyag na nain agdendin nata adita nagkasar. No dahi tati desisyon mo, si kati matungpal, Jet. Kat, agyaman akmanan. Gapo iti panagayat mo kanyak. Inkarik nga yatan katong palbiag ko. Katong palik dahi ta, Bev. Namnamaam adikan tulumdang iti danak. Ay ayatan ka unay-unay. Nasurok asa nga pulo atawanan tinapalabas, manipod nagkalaysa kami ka ni Jet, manang Emmy. Saan kami anaadaan pa iti anak, gapot ada nga rudon edad ko, idi nakiasawa akan kuana. Iti panaglabas ti tawan, nakarkaron amadlaw ti adayo abaet ti edad mi ka ni Jet nga asawak. Ngamjak pulos narik na nga imbainak kadagiti gagayam kan amamuna. Nakarkaro pay ket di anariknak tinalaos a panagayat na kanyak. Sapay kuma ta nagserbi nga inspirasyon ti pakasaritaak
Nang runa kadagiti padak adandanin maawanan iti namnama. Adumtang tupay ti agbalin akatakunay da iti biag. Di kay maawanan iti namnama. Tano talaga nga adadumteng apara kada kayo, dumteng to dayta adiyo mapupuutan. Basta diyo liwayan ti kumararag iti namarswa, taamin adawatan tayo ket ipaay na in God's perfect time. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Bev. Pagayam ko abev, nagpintas man ti pakasaritaam. Namnamaek ang nakaibati iti inspirasyon ken diwliwa kadagiti dumdumngeg. Tahusto ti kinunam, mapasamak ti kiddaw ti amin a tao in God's perfect time. Dawat ko nga agnanayon ko mati kinaragsak yung agasawa, ket agnanayon nga agbalin kayo nga inspirasyon kadagiti kaadwan. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya.